Senator Rochas Okorocha, please put your hands together for him. No, let me just say a word, if you don't mind. Oh, okay. To support a daughter, one that has made Nigeria very proud in the industry. Wish you well, and I pray God will grant you many more years. And just starting, but I can assure you that I see. Keep clapping for her, keep clapping for her. Will celebrate to 100 years, to 120 years in strength and Let's take the toast. Thank you. Abeg, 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 come fast, abeg. I come from the ghetto, so gang. Now, Miss, please put your hands together for Ame. Please put your hands together for her. Put your hands together for Uloma Nwosu Okorocha. Please put your hands together for her. Hello everyone, welcome back again to our channel. Thank you so much. God bless you. If today is your first time, please subscribe, share and like our videos. My returning viewers, thank you so much for the love. God bless you. So today we want to celebrate our sister, Nollywood diva, Tonto Dikeh, the king, King Tonto. Make una welcome her to our table today. Congratulations to her. She just added 1 year to her years. She's 36 years and she's looking this beautiful, this spotless, stainless. Oh my goodness. See as she just be like akara wey dem comot from oil. Chai, don buru uba. Wallahi tallahi, yarinya wannan, wallahi ta yi kyau sosai. See her, fine girl, no pimples. Tonto Dikeh is very cute. Ah, very fine. We just pray say God, may God calm her nails, calm her temper, because she be that kind of person. If she lose her temper, nobody can tight her. Even palm wine tapper cannot tight her temper. Anyway, congratulations to her. So we come dey hear some kind news wey dey waka for underground. They say she's pregnant just because of this picture you're seeing. Though, for this picture, she look like somebody wey get belle. But believe me, Tonto Dikeh is not pregnant, because celebrities, everybody get big, big belle. But when they wan show, you know, snap pictures to show for outside, they go just draw their tummy go inside or use better wrapper tie belle. E go be like say belle no dey. Ah, you don born before, and beside, if you don dey see small small enjoyment, your belle go big. So Tonto Dikeh is not pregnant, that one for sure. And for the car wey she got on her birthday, according to the rumors, say former governor of Imo State, Rochas Okorocha, gave her car as birthday gift. That one strong o. But anyway, Rochas na former governor, so car na the little thing. Car be like kola nut. So even if he gave her car, no big deal there. After all, she too, she don become politician. So Na her colleague Rocha be. So anybody can surprise her with car. Maybe na because Rocha na married man and na man. So as he presented the car as gift to her, the thing come make people come begin dey talk. This na allegedly, allegedly. And the pregnancy matter, it is obvious, very clear that she is not pregnant. Yes, maybe she don chop overfeeding on her birthday, she dey happy. And there was nowhere she said she get belle, say, "Yes, I am pregnant." No, Tonto is not pregnant. Like, she is not pregnant. For the car gift, congratulations to her. We pray say na real, no be alleged, no be allegedly. And for the house, wow. Na every time Tonto Dikeh celebrate birthday, she go get house. Dem dey buy am for her, abi na she dey buy am for herself. Because celebrities these days, we no dey trust them finish. They go say they don get this, they don get this. Most of them na lie. Just to make people to follow them more, just to be as if they be big girls. Some of them na just fake lives that they live, you know. But Tonto Dikeh don dey resemble say fake life, if she get at all before, e no dey again because she don dey touch money, she don dey work with people make get money. So if she can get car for herself, she can get house for herself. Anything she wants, she fit afford am now, even if she no fit previously. But nowadays, she go definitely fit because she dey go out with people make get money. Anyway, congratulations to her for her new age. But for the belle pregnancy matter, my dear, if you dey follow her so closely, I beg, is Tonto Dikeh actually pregnant? If she is, please leave it in the comment section. We go like to know because we are the internet in-laws, so that we go prepare to dey buy Pampers and the, you know, feed the bottle and the rest of them. And for her house, bikonu, she posted it on her Instagram, say she bought house for herself. Abi na Rocha Okorocha's team bought the house for her again, allegedly. Okay, that aside, make we talk about the ring. They say Tonto Dikeh, after that dinner birthday party, she did secret party where her future husband engaged her. And she no want that one to be public because she want to surprise the public. And una know say she just not too long divorce her husband. Maybe she wants everything to be in private until she go unveils the details of the engagement and then the car and the house. But for the engagement, oh, I dey so happy say they engage her. We just pray it's real because all these bloggers, many people dey carry gist may no be original for website. And then they talk about kwe kwe bloggers like me. And they talk about all this website, all these people make dey gossip for celebrities' life. They say they gave her car, they gave her millions of cash, which we even saw some. Make she brought out from envelope, brown envelope, they pour on top bed. Na the picture una dey see so. Yes, this one indeed na real money be this one. And the ring, why she's keeping it secret, we don't know why. And the car, all the gifts she got, the big, big one from politicians, why she dey keep am secret is best known to her. Me, I just love Tonto Dikeh new life now. She has changed. She don change completely from what she was before to this new Tonto Dikeh. My goodness, so calm, so humble. E just be as if no be the Tonto make we know before. Hey, people dey change o. Tonto Dikeh really don change for good. Congratulations to her. Anything may make her change like this. Hey God, let that thing locate me. Me sef, I wan change o, but my own change, abeg, make I get money like her. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tonto. Happy birthday to you. Hey, Kokomo sabi sing, jare, una clap hand for me. All right, thank you. Bye.